berani risih pakai sepatu boot. Jadi ganti aja pakai sepatu.